Үтүө күнүнэн ытык-мааны биир дойдулаахтарым, Хаҥалас улууһун олохтоохторо. Бүгүҥҥү биһиги ытык киһибит Михаил Юрьевич Николаев юбилейдаах дьоро күнүн бэлиэтиир тэрээһин бары кыттыылаахтара. Мин Дьокуускайтан Боҕоруссайга кэлэн истэхпинэ Михаил Ефимович эрийэн ыйыталаста. Онуттан бүгүн Михаил Ефимович билииннэн кыайыаҥ диэн стипендиятын Саха иһитиннэрэр-көрдөрөр компаниятыгар тэрийэн 21 төгүлүн биһиги учууталларбытыгар, оҕолорбутугар туттардыбыт. Ону кэпсээтим уонна хайдах ааспытын барытын сэргии иһиттэ уонна биир дойдулаахтарбар Хаҥалас улууһун олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ диэтэ. Билииннэн кыайыаҥ уонна музыка үрдүк оскуолата, Олимпийскай эрэллэр училищелара, Дети Азии От Азия оҕолоро спортивнай оонньуу. Бары уруһуйдуубут. Музыка для всех диэн Михаил Ефимович Николаев биһи бастакы президеммит оҕолорго кэлэр кэскилгэ анаабыт улахан проектара бу оҕолорбут сайдыылаах буолуннар, инники эрэллээх буолуннар диэбит проектара. Кини бу Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа уонна билииннэн кыайыаҥ диэн стипендията билигин аан дойдуга тахсан биһирэнэр буолла. Онон бу барыта биһиги ыччаттарбытыгар оҕолорбутугар ананар. Онон мин бу бастатан туран этиэхпин баҕарабын, бу мээнэ буолбатах. Биһи 2024 сыллаахха Саха сиригэр Хаҥалас улууһугар бастакы оскуола билии-көрүү аартыгар ыллыбыта 105 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Онтон быйыл биһиги республикабыт 100 сылын бэлиэтиибит. Михаил Ефимович Николаев 15 сыла. Михаил Ефимович Өктөм оскуолатыгар үөрэммитэ, билии-көрүү ылбыта. Ол оскуолаҕа кини үөрэнэн, сайдан, биһиги бастакы президеммитигэр тиийэ үүммүтэ. Онон Михаил Ефимович өрүүтүн этэр биһиэхэ уонна үөрэтэр, билииннэн кыайыаҥ, элбэхтик үөрэн, ыччаттарга оҕолорго аартыктар диэн. Онон биһиги бу суолу-ииһи салгыахтаахпыт уонна иннибитигэр тутан иһиэхтээхпит. Онон мин олус үөрдүм уонна этиэхпин баҕарабын, бүгүн бу Хаҥалас улууһугар кэлэр 10 сыл наука, технология сылларынан биллэриннэр. Онон биһиги оҕолорбутун хахалыы, нууччалыы уонна омук тылын билэн, бэйэлэрин философияларын, бэйэлэрин олохторун сайыннаралларыгар күүс-уох биэриэхпит диэн. Онон Хаҥалас улууһугар өссө биир саҥа тэрээһин, саҥа саха харылынна. Ол республикаҕа кэлэр өттүгэр биһирэниэ уонна хайҕаныа диэн мин бүк эрэллээхпин. Онон күндү биир дойдулаахтарым, эһигини барыгытын ытык киһибит өрөгөйдөөх юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна Михаил Ефимовичка уһун үйэни, дьолу-соргуну баҕарабын. Махтанабын. Куораттан кэлэн истэххэ, Хаҥалас улууһугар киириигэ Саха сирин, Россия Хаҥалас былаахтара ыйанан тураллар. Покровскайга чугаһаатахха киириигэ эмиэ Россия Саха сирин былаахтара Михаил Ефимович бу өрөгөйдөөх юбилейын улахан бааннара ыйанан турар. Бу политическай культура сиппитин-хоппутун туоһулуур. Онон өссө даҕаны биһиги бэйэбит культурабытын, идеологиябытын, духовноспытын сайыннараммыт, кэлэр өттүгэр Саха сирин Республикатын Россияҕа, аан дойдуга өрө тутута сылдьыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Онон өссө төгүл эһигини барыгытын өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх.